Hello Karbinglaw, welcome back to my YouTube channel. Kichengsi kado kabe Karbinglaw ra do anpanta nilihin pen ningkang sama kardom nang pajuriglo kardom. Pini labang so video long nalitum lang poniglong jilake LST Enterprise ahin ben kason se pon non karbilun kanarjan kimi klang ponigido. Lasi labang so video long ilitum labang so video putak jithan poniksina. Lapen ke nang litum kado kabe Karbinglaw ra do anpanta ningak long benang chorolo atheke nang litum lapuan kang honang pajir dun theka joini si pini arani an nilitum channel suri trok a subscriber an nang playing tanglo. Lasi lapuson tak taksi non aprang setame lapusona kang honang pajir dun ikpo pusi ning che thelo tang te pinya video pangcheng pon iglo na LST Enterprise hin ben kason se pon non karbi lun kanarjan kimia men lake karbi nimsopi karbi nimsopi ni tunjir pipi di purang sopi labang solun kanarjana long ciparjan dun abang piatum lake karbiang long long nong nam chithangklong lapen ke karbi lun kanarjan mate karbi lamarjana long raje kimenai ciparjan thek abang phi ake hai pi ristina phangchopi lapen ke karbiang long long nong nam chithangklong karbi lun kanarjana long raje kimenai ciparjan thek abang phi ake hai pi clearmet tok bp labang solun kanarjana long choreographer abang pulake karbiang long long nong nam chithangklong lapen ke karbi lun kanarjana long choreography githan theknai abang phu ake hai jitul timo labang solun kanarjan non si ciparjan pon bom lang lapen ke labang solun kanarjan lang me pikji ilitum prabjin pen labang solun kanarjan LST Enterprise YouTube channel along lang ponilong ji lasinang litum do ansitame labang so YouTube channel along homri poniktame video lang me sen polote video phan like sipira video phan da share ponikra lapuson dak thaka video ke lang polong verja phan nilitum channel phan kang hon pen subscribe pon popusi ning ji thelo tangte pinia video ke pon gelo kardom karbini sopi ni tunjir pipi di purang sopi malo hari